kazanlarımız kaynasın. Tandırlardan yükselsin dumanlar. Oğullarınızla, kızlarınızla neşelensin obamız. İnşallah. Kilimhanemizin tezgahları çalışsın. Kilimlerimiz gönülleriniz gibi rengarenk dokunsun. Sizin otağınızla evlatlarınızla şenlensin Gökçe Hatun. Amin. İnşallah. Çadırlarımız gibi temizlenip içimizdeki kötülüklerden arınsın obamız. Amin. Amin. Irak olsun bize hainler. Amin. Amin. Karadağlar misali obalarımız, otağlarımız yıkılmasın hiçbir vakit. Amin. Sancağımızdan rüzgar eksik olmasın. Amin. Gölgeli ağaçlarımız hiçbir vakit kesilmesin. Amin. Taşkın akan suyumuz hiçbir vakit kurumasın. Amin. Allah'ım bizleri namerde muhtaç eylemesin. Nankörlerden etmesin. Amin. Baharınız hayır olsun. Amin. Kutlu olsun. Amin. Sağ olun. Kırkılan koyunların yünlerini eğirmekle başlayalım işe. Kilimhanemiz Selcan Hatun ve Halime Hatun'a emanettir. Emanetiniz şerefimizdir. Emanetiniz gözümüzün nuru, alnımızın teridir. Amin. Haydi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Haydi buyurun. Hadi bakalım. Hayırlı olsun Turgut kardeş. Eyvallah beyim. Babamın tezgahını açmam için destur verdin ya. Allah senden razı olsun. Sayende Deli Demir'in ruhu şad olacak. Asıl Bizans sınırında ruhu şad olacak Turgut. Gayrı bunu herkes bilecek. Gayrı vakti gelmişti Ertuğrul Bey'im. Turgut, Alpleri yokladınız mı? Nereye gidersen git. Ardından gelecek Alp çoktur evelallah beyim. Nereye olursa olsun Ertuğrul Bey'le dünyanın öbür ucuna gideriz der Kayı Alpleri. Eyvallah beyim, derler. Lakin beyler huzur ister Ertuğrul. Huzuru da sürünün semirmesinde görürler. Asıl cenk imdi başlıyor ağabey. Gerekirse biz de Peygamber Efendimiz gibi bize inanan bir avuç insanla hicret ederiz. Eyvallah kardeş. Ertuğrul Bey'im, müsaadenle Sungur Tekin Bey'im ve sana söyleyeceğim çok mühim bir mesele vardır. Şifa çadırına geleceğim. Orada söylersin. Eyvallah beyim. Hayırlı olsun Turgut Alp. Eyvallah. Hayırlı olsun Turgut abi. Eyvallah. Ocağı nasıl ağırladın kardeş? Tıpkı babamın yaptığı gibi. Nevruz ateşinden aldığım korla beyim. Eyvallah. Ateşin narında kıvama gelsin Demir. Çekiçle, örs hizaya gelsin. Amin. Nevruz ateşinde demir dönmeyecek miyiz?
Sen yeter ki emret beyim.